American mungdan Washington DC mare daju RFA Jinghpaw Nsen hkap tau hkalum la ga ai. Dai ni Hkristu shani 2023 January shata 30, bat langai jahpawt shiga lamang hpe ngai Lahpai Naw Din lit la dam lu na re ai law. Ndai bat shiga lamang hta, KIO kaw nna nba dinghkrai tsi rung gawgap masing shara hta e ga sau nhprang htu ai lam jahkring tawn sai shiga, Myitkyina Manmaw nmawk mare masum hta e hpyen kawngsi kaw nna shana npru na amying jahkrat da ai shiga hte laksan lamang ning gaw, dai ning Myen hpyen kawngsi galaw na ra lata poi hta e Kachin Democratic Party, KDP, shanglawm na masa nga n nga, party ningbaw Duwa Gumgrawng Awng Hkam hte alak mi san shaga ai lam na lu na re. Manmaw ginwang, Manje myu ne Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung, KIO, Sumpraw ginwang ginjaw up hkang ginra kata, nba pa e, maigan madang, yup ku 200 dinghkrai tsi rung gawgap na masat da ai shara hta e, Miwa ni a ga sau, rare earth htu ai lam hpe KIO ginjaw kaw nna jahkring kau sai lam, tsi rung masing lit nga salang langai tsun shagrin ai re. Ginra masha ni shawa n-gun madun lamang galaw ai hpang, KIO kaw nna January 23 ya shani nhprang htu ai masing jahkring kau nna, tsi rung gawgap hpang wa na matu mung, tara shang ahkang jaw dat sai re lam, ginra masha ni tsun ai re. Jinghpaw mung mare daju Myitkyina e lam shinggan de masha manga lahta n hkawm majaw na amying hte, shana hkying 10 kaw nna jahpawt hkying 4 du hkra lam de n pru na amying hpe, January 23 kaw nna jahkrat tawn ai lam, Myen hpyen kawngsi Jinghpaw mung asuya kaw nna ndau tawn sai re. Manmaw hte nmawk mare hta mung hpyen kawngsi dam ning gaw, January 27 kaw nna, shana hkying 6 kaw nna jahpawt hkying 6 du hkra, lam ntsa masha lai wa lai sa pat hkum da ai lam, ginra masha ni tsun ai re. Sut ai nu wa jinghpan ni, mung masa party masat hkap la na upde nnan hte seng nna, bat manga January 27 ya shani asuya dum magam zing Myen hpyen kawngsi ndau ai lam nga sai re. Mungdan madang ra ta poi shang na party langai hta e shawng de, party hpung shang jahpan n law dik 4000 nga ra na masat da ai kaw nna, ya upde nnan hta e gaw, nhtoi 20 ya laman party masha jahpan 10,000 nga ra na re lam hpe rit kawp jahkrat tawn ai re. Mungdaw madang hpaw ai party ni gaw shawng na upde hte maren, party hpung shang masha 10,000 masat da ai re. Ndai ra ta poi hte seng nna, Jinghpaw mung mare daju Myitkyina e nga ai Kachin Democratic Party, KDP ningbaw, Duwa Gumgrawng Awng Hkam a mu mada dinglik ai lam ni na lu na re. KDP ra ta poi shang na masa nga ai kun? Kaga mi ra lata poi shang lam ngaw nga sai, 2020 ning ra lata poi ngut ai hpang gaw ndai hpyen dap kaw na daru magam ana zing ai kaw na gaw anhte mung party hte seng na gaw hkring ai. Ndai rai timung, anhte ni galaw mai ai shinggyim nau na bungli ni hpe galaw taw nga, mung masa ngu gaw, gara kaw nga timung galaw ai, galaw ra hpe galaw ai, ngu ai lachyum rai. Shawng e party hpung shang jahpan 10,000 masat da ai kaw nna, ya 10,000 masat ai lam ntsa, gara hku mu mada ai kun? Party kaji kajaw ni hpe yawng gau ngau sanu ngu ai lachyum sha rai na re ngu hpe mu mada. Dai na mungdaw de bai rai gaw, 10,000 nga na bai galaw ai. Ga mi de gaw, 10,000 nga gaw, shakut yang gaw, mai byin ai sha gaw rai nga. Rai timung, 10,000 nga ndai gaw bai yu yang gaw, mungdaw maga de gaw party law law mung mai byin, mai pru wa ai sha gaw rai nga, ndai majaw, Myen mung de gaw party n law na, mungdaw maga de gaw party law na, ngu ai ndai maga de mung mai byin ai. Ndai Myen hpyen kawngsi woi galaw ai ra ta poi lamang kaw nna, Jadai Federal munghpawm de galai shai wa na re ngu mu mada ai kun? Kadai rai timung, ndai lu galaw ai ni gaw galaw na gaw, galaw lu ai ni gaw ahkang gaw, galaw na ahkang gaw nga hku nga, ndai NLD prat rai timung, shi galaw mayu yang galaw na ahkang shi gaw nga ai, ndai hte maren hpyen dap ni galaw mayu yang gaw shanhte na lata gaw nga ai. Rai timung, myit lawm ai, n lawm ai, federal democracy mungdan gaw gap na hpe munghpawm Myen mungdan hpe gaw gap na matu ndai hpe wa, myit lawm ai, n lawm ai ngu hta sha madung rai na re. Ndai bat shiga lamang ndai kaw hpungdim dat sai, RFA hkam da la ai yawng hpe grai chyeju dum ga ai. Tsawra ai nu wa jinghpaw ni yawng, ngwipyaw kabu gara ai chyeju ni hte hpring tsawp nga mu ga law.